No vas a creer esto. Mira cómo repara la madera dañada. Primero le pone una goma a la parte dañada y la une con dos maderas, pero sin resultado positivo. Luego se les ocurre una grandiosa idea: tallar la parte donde está dañada la madera. Hace unos cortes, luego fija la parte donde se talló, le echa goma y a continuación coloca un pedazo de madera ya cortada con las medidas exactas. Espera un tiempo prudente para que seque y luego comienza a cortar el pedazo de madera de forma horizontal y vertical. Y listo, unión perfecta. ¿Qué te parece?